Министрсен ларӑвӗнче вӑтам тата пӗчӗк услам тӑвакансене патшалӑхӑн пулӑшмаллах терӗҫ. Паянхи куна республикӑра 46 800 харкам пайтаҫӑ. Патшалӑх сӗнекен ҫӑмӑллӑхсемпе 1200 усламҫӑ усӑ курнӑ. Ҫулран ҫул вӑйланса пыракан модернизаци программа тивлечӗпе кӑҫал вӗсен шучӗ тата 2% ӳсмелле. Кун валли 464 миллион укҫа пӑхса хунӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Енри предприятисем калӑплакан япаласене ятарлӑ тӗрӗслевсем витӗр кӑларнӑ хыҫҫӑн Раҫҫей чукун ҫулӗ, Россети, КАМАЗ пӗрлешӳсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме тата та ансатрах пулӗ. Чӑвашра кӑларнӑ пахалӑхлӑ хатӗрсем Инди ҫӗршывӗнче пулмалли АЭСра та вырӑн тупма тивӗҫ. Ку вара патшалӑх хыснине тупӑш кӳрекен ҫӑлкуҫ. Ун пеккисем ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре виҫҫӗн тапма пуҫламалла.